kali Santa sebut shalom, tunggu saya di bawah. Jangan tunggu saya di atas. Halo, FSK. Bagaimana Natal di hari ini? Ada sukacita? Yang laki-laki nanti satu topi datang ambil. Bapak, bapak. Jadi di sini Opa Santa, itu suara anak muda. Jadi Opa Santa akan membawakan lima pertanyaan dari Santo Santa ini. Dia dari Saparua ka yo. Nanti beta kasi lima pertanyaan ini. Aduh. Nah, beta logat Kupang nanti ni. Jadi, sorry, Mama, sorry, sorry, sorry. Beta mo kasi lima pertanyaan. Opa mo kasi lima pertanyaan. Pertanyaan nomor 1. Sinterklas itu dia bahasa mana? Sinterklas itu dia bahasa mana? Angkat tangan, angkat tangan, angkat tangan, aduh. Apa seng kuat ini? Rumah Tiga. Beta orang Rumah Tiga, seng pernah ada Santa orang Rumah Tiga. Orang mana? Coba angkat tangan dolo. Ini dapa capat ini. Langsung dari arah-arah sana, ke sana, ke sana. Angkat tangan dolo, ada basudara, aduh. Mana mama dosen, angkat tangan. Seng ada yang mau ini. Coklat ini, aduh. Beta seng bali ini. Sa kantong aja biar tatutup ini. Pertanyaan berikutnya ini, apa ya? Yesus lahir itu tahun berapa? Teologi, teologi, mana teologi? Bapak dosen, ibu dosen mana? Tahun berapa? 2000 tahun yang lalu itu tahun berapa itu? Tahun 1 Masehi. Abad kedua Masehi. Ada yang lain? Waduh, waduh, waduh. Ganti pertanyaan, ganti pertanyaan. Terlalu susah. Oh, Opa Santa sebenarnya tahu, tapi lupa, udah tua. Satu, dua, tiga. Karena tidak ada yang berdiri, jadi batal. Kan pertanyaannya berdiri, sudah. Saint Nicholas. Pertanyaan terakhir dan terakhir pun terakhir. Tuhan Yesus naik ke sorga itu di atas gunung apa? Opa sa seng tau.